Caesar, cum in Asiam vēnisset, reperībat Titus amplium cōnātum esse pecūniās tollere Ephesō ex Pannōniā, eiusque reī causa senātōrēs omnēs prōvinciae ēvocāsse, ut exstitibus in summā pecūniā ūterētur. Sed interpellātum adventū Caesaris profūgisse. Ita duōbus temporibus Ephesiae pecūniae Caesar auxilium tulit. Item cōnstābat Elide in templō Minervae repetītīs, atque numerātīs diēbus quae diē proelium secundum Caesar fēcisset, simulācrum victōriae cutantem ipsam Minervam collocātum esset, et ante simulācrum Minervae